Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahnyodrap National Youth Front Southern Balot Border Area haba ajingkran shakilat pathai khabor mendagasngi ka arphotarik uluber arjar arpusan Hashilong Press Club kelasai madan ni ka RTI ke belayo hakabede bat ka school dangar domba Border Area Upper Primary School hakabede bat kerukam thungkam hikai ye ubom dei ukhasi ban hikai ka subject Hindi ya ka bakaseng kal saklingo namar la thapkam ye u klem ki kot kisla ki babyang nadu usnam shijar khandai spa prab khandai Bat kaseng kalau keno ba ajimentoy haskul namar nang tangban kran ya ke English. Kaseng kalau lap ru ba ke skim midday meal kabade ke skim ban aja ya ke kena skul. Kaseng kalau lap ba kena skul krampat ai ke jawa tang shisien bat wat ya ke nong shet ja haskul kimtip manu bade. Kaseng kalau bu jengkeli manu badan keti ban bam lanie ban bam sap. Namar wat ya ke pisa na ke skim midday meal lasei da kilak hakashisnam. Kaseng lingba u presiden uba kelang thongni ulaong balada katanat puli puthi kampen bet ya kanika kam kaseng kamban se banlet tiet jingkhang haying bishar kaseng kala maham da kabaong bakanum syang that ban kendang ya bakum kini ki skul hapo kathan bat kan salap lut ya ki jing shisha baro Haliga nawasi nalem jom ki nalam janga HMF ako ba nalem jom president janga Southern Border Area Naka Presiden juga HMF Sabel baru sekarang lang bagi nailam juga discussing menuju bor kikat juga sendiri. Ida ni isu ada di bor pada dia jom ke RTI yang buat fight lembaga office jom subdivision school education officer. I would able to welcome have the school pada tahun dia school dengan rumah border Upper Primary School. Ketika school dan putusan juga senang dengan isasets bahwa postgram siap diplom. Hari ini RTI kembali di fight nadu Penai Januari Penilio Jumpa Lalu Februari Kita di petang Tiba Bila bersama Perwan Hari RTI Rena Lem Jom Solution The School Judicial Officer Musyamala Penai Jumpa Kata ketika nombor Bahwa Dan Nanti Bang Masyarakat Bahwa Dilakukan Kubur Yang semua yang lakun di guna di poskol penengkong di yo nong kai hindi ilapan ka foyo data documents renang te ko office semua bang ai macam bomdan ka foyo data ko office pagi kan span kawai sakit span bang tinggal karena milih nadu ba pelaj milih ke sakar nadu ka sedang hadu menka kena kemio kan sisen bo ba kin yo kan bang ka milih wala lain milih ke sakar nadu arja kakra nadu arja apsau apsan nadu menka nila alek bentukir foskun kena bagi nong kai bo ba orang kemio ni buat kue ketemu jaga joining report jangku Sanjeev Shukla di Parari Gunung Kai Hindi ada bentar ketemu ke joining report untuk semua dan kata signature ini ketika joining report jangku dari ada bentar dan kata signature untuk kata signature report school Percaya semua. Hadir bagi alam yang RTI nilai bertokit hari school khatam ini stress school pertuju lagi kena school. Bagai keba nagalian jom ki stress kai
ki ai ya kata coba kata orang ba kam tahu ya aku dia buat midimir nadu pendidikan nadu soal dia pendidikan midim high school nagalian jom ki noya kemshu yo kemshu yo pernah kita midimir berkumjur ki kena school kempat yo what cc itu ya kan midimir but tak tahu what ya ki cook mau kino harapan pensyat nagalian jom hit stress kino kan kiftir menu yado la tu ni ko kata kita boy halangi pet ya kata sanction wangi le yo ro la kan kot luki fola tengah sharu beri ya bisa baca menu berhenti ban berkam lah ini bisa bermam nanti aiba yang kena sekolah tadinya gue ya poin kuat lepas kenapa atau kerja di office ni atau pada mata ada secretary jom dari managing committee jom dari school baru kata hari baru ni teacher hindi teacher no dia panggil apa dia dari RTI Nagaland office kerja kamdon yang documents kata kadang gue pernah mau ini konggilan kuno yo berhikai di school klaim documents baru ki nohikai ki don lagi juga documents nama ranti ki don sahut ki nohikai ko baru kata kamu betul pada Hindi teacher rajin sekolah. Jadi baru kini kiwe pada mereka ki don ya ki documents. Ritam de Hindi teacher pun don documents. Kata pada ke we wa nismo pia ini dalam jungi ku gino elam. Bahagul kurkom latur la apoi yo bau yo balong kum unoi ya trap di Pakistan. Nila kali nila berto ya repeat USDS itu juga iskasils. Hagano hukum la pensional ane la thum yang dia wajib sekolah di UK di klub kikot Islam di bawah. Tak lagi kalau pam lagi ke kam kepala le donbot. Jadi kam kepala le subut. Kemudian nampak kan institution pakai kan kani kehadiran hai kam dijam beliau kam boleh jam di sama boleh juga Henry Nagaland juga department kebersihan balik tadi kungi dalam jumlah boleh kino kisama juga kalau pun kalau pas ya hindi lambang JNB belakang berarti ber bantu Manfred, Manpule, Henry, balik sudah poin di kasih juga, rela poin di dekat. Kalau ini pembawa yang Sophia, balada jam ini, ke sana, balada penjara lagi wih di sekolah, jadi wih distrik, lagi aku di sekolah istilahnya. Ini kalau dikawai ke kampung sop klub kikot Islam icip Indonesia dunia. Nila bersama kali ya ki noikai ki pramika kita berstress hatu ulang yang ulong yang kecimoto ay di naskol nagalian jadi stress nila kresha ka kami sendiri dulu kecimoto ay di naskol nomor berapa Shikirti itu umnan yang ketinak besi. Kue ki noikai Hindi teacher kue pergi school. Ni Yoslo ba gila panirap ya banship subject additional subject panirap ni keperawat kan stick. Andre
kebalungok lo dia mau ikan umma ban keren English pada juga por umla ban irap ban irap ban sim ibu ban subjek di bosku tangga ini ban om terkata kinoi ikna skulu kimla ban tho kimla ban skulu yang jika itu kan lagi gue ga jika pun di ikna skulu ban susu nga buat main di buat ketika nomor penonton. Kadang boleh bertahan bagi lah yo kalau yo kita berapa lagi kalau gue nuikan di administrasi muncul boleh kita Shanghai. Ada yang Shanghai mentah dan kemudian review sampai naklian job managing committee lembaga sekretari commission wakil perangai dengan bos mengenai bansi bos kalau mereka bertunggu di kenapa nyerap ya kinoikan nambah orang tua yang berbicara nanti ke sekolah te ya kan dia ngismo dodge ada ti boleh ba ya ke bos amshula perlu bos ada ada bos ke sanction ada taruh kali gue berarti ini hatu kalau bendoni wat ya kalau kontrol itu loh apakah ia kapus sanction kada ya kita sanction sana aja nagalan jungi kungin dalam niam se pengikran na busha wa habre kani ka coba cuma yang school niam se bagi hab tit yang jikam jom di busha maknang bagi dia yang gaji besar kamu om terta what kini mereka itu kimat sebut dia hamil pada kompenya keturut om terta facilities bagi mereka itu mereka itu kerana besar mat jungi kalau mbak kimio kita di facilities na persamaan malu depan jika boleh pergi granite, ki teachers grant, ki building grant, kunta kita, Henry kataru naglen juga department kampus sebelah. Boleh? Kunta lembaga ketiga RTI itu bagi nilap, perongi bagi harap syukur, kenang perujian itu ibat ki sekolah di bulan jom ini kejalan. Agar mau Januari don is statement jom Minister Berperam Shri Rakam, beri Minister Education ulang kerja, ba hab ban ketiu ya ka hab untuk kami polisi berketiu ya ka prioriti ko kejalan. Henry lada kalau punta hatu laknya berketiu lada kalau punta. Lak ijiko pemtregam mau managing committee lembaga sekretari om kata lak yang di jumlah lembaga education department nomor kata mungkin dalam kapan berkat ini bah ini lada kajian kuning kumbangilah nyinamlah dari ban buton ban kecil yang boleh putih habo jom kecelahi. Nah kermen mo ngamar tadi ba kimun pergi sekolah kita begini. Kimar begini. Nomor kata strong message kabagi ai tentang education department tentang board minister berpro ba hab ban syukha yang kini izin ko terekam lengkung ta di nula banra khamsijro ya ka pulihati ko nagajong sila but om kata naglen jungi kung kinalam ai ya ka message syaparo in naknya school kibadan hang hapo blok jeng mosra bodo blok mosra kibadan hapo ka renigor blok wat persan ban
le business wat persian bat shim kabu harde bat kompanya iki skol kung ginagalam ngelabu thong bangin kendang na phang ya iki skol ki badan hangti po boda namar ngiyo jitip don shibun ki basalanda bangin la ban kran ni po Henry ngelabu thong ban kendang na phang ban hadien kata bangin kendang hinsoi skol ki bala tre kamha ki skol ki bolong kung business ke kung ginagalam saya sini pak yang kubur jadi bor beribad yang education department ba mengi kung ginagalam ginong shop plikti ginong shop thai bat lada kasya ini baniat nakawipat senjang bat mata bangi tiap jikang jogi yang kasari nyahap banle siapa dengar berba bodoh apa primary school Gurmet. Gifted school. Mana itu kau? udah lepo UP Nadu mana lawan 1989. 1989 lahi kain deh. lahir kaya nanti ke hadian bangi ni yo ya ka ya information kaba uniu brio ula mele iki juga ada kebi subut apa no tap kami ini dari jing subut klaim kikot Islam kumta penuhi bangi haban kendang Kemudian interview kemudian kayak gitu. Aku ni dari tengah first May 1989 dengan joining kita Reklam Special. Ini mentally utama pasal dia. oh iya beri ni Sing jual di lomba macam tu bos ni, buat begini kita. Kalau orang sini ada dia inspire apa? Kemudian akan ke RTI ke Kemai kemudian ke jumpa kabar. Untuk kan? Akhirnya juga SEO produk saya program dokumen yang joni wajib sekolah. Ketua ke mil dede, siapa? Ketua pat ki filap badan ki withdraw ya ketua pisah ke benda ki deben dia. Pola sekarang kumba ini ke bagi pan deh. Kamu kalau pola lagi pola. Teruskan kenal, apa? Nak lagi jungi pan tak hadu 18 hadu 24. Hari nak lihat juga sore India nama le section lah kamswa. Bedim dia lah dia kamswa. Kemudian mana ba draw ya kena pisah lagi. Tapi kata tadi kebetulan artian mai. Tak kalau mana berhenti ini nak kata daun ni nak kat bah ini ke masih bang haban le sekolah kin paulo tu ini ada nelayan juga school nelayan juga managing committee idon meeting dan nelayan juga department membawa SD SEO idon meeting kin paulo Emlong ki ya kendu ya ka ya kinong penyai kat ki nak kajong kena ke school kemudian ki kemudian jingtip mana ba. Kemudian kita di juga aku bisa nak kamu ni stress bagi staff tu juga aku bisa bang nimpat juga ni buat iki no shop tu nak kalian jom kita kayak menu kan Kemudian kita kinong share kidan. in return kita Kidan. kawan baik kisah ni kita kisah kamu sistem ke poi kat silap lagi benda kita silap sistem kuntal kilak sapu na kilak sistem Kau kan dia buat kisah dah kesana, dia ada kau dia. kan kau pisah dia Ada kisah. oh pisah dia kau dia sana aja Mana ni? Kalau usaha lah kredit sudah akaun juga kau Kau cakap. Apa dia kan semua di school? Atau kita nak pergi school senayak ketika tanggal dah. kita kan ini kita sejam ke bangkong ke ni sim nak lagi ni lah nitip bakidan kita ru nimsa
nangis kuat labu thong mun kena Kita kita nak gila kai, baik belam tak kai kita gue. kita ada man imat ba ha kata le man ki sul di border ni ko kita kita dan soal belam mata tapi kalau pikiran ni ada jing amnut jong soka itu kita begini di gue ki jing ko Saya harap kan no kerja no di kelas sekolah bawa si ai pelas ni ke sekolah. qualified on qualified train among train teachers ni la train mar banang sokar nagawai ka course ki pha training te ki train ke teacher ki lai andre ki bahikai bi ki on train on qualified